Préface. Ces préceptes de la sagesse druidique appartiennent au grand courant celtique mis à la mode par Tolkien et par les récits de la quête arthurienne. Il existe des textes fondateurs, épopées ou anciennes chroniques recueillies à l'époque médiévale. Et c'est ainsi qu'ils sont parvenus jusqu'à nous, comme le Mabinogi du pays de Galles. Le le bord Gabala des Irlandais, et les sagas islandaises et les récits de la vieille Bretagne, jusqu'au cycle de la quête du Graal avec la figure emblématique de Merlin. On y retrouve une façon de vivre le quotidien en accord avec la magie, la médecine, les rêves et dans le respect de la nature. Ces paroles de sagesse ne sont pas toujours transmises par les druides, mais aussi par les bardes qui célébraient les ancêtres et les hauts-fées. On y retrouve un art de vivre, mais aussi une attitude, une sagesse face à l'épreuve. La nature est toujours présente avec ses mystères et ses enchantements. Ainsi, dans un récit irlandais, l'armite Marban représente le solitaire qui vit au milieu des bois et qui connaît le chant des oiseaux. Il s'abrite de l'orage sous un chêne majestueux. On dit qu'il entend le bruit des sources, le mouvement du feuillage, le gibier qui niche dans les bois, la clameur du vent. Le roi guerre, ému par le récit des bardes, déclare qu'il donnerait tout pour être le compagnon de l'ermite Marban. Ses chants sur l'été, sur l'hiver, sur les bienfaits de la solitude et l'amitié avec la nature remplissent de nombreuses pages de la poésie gaélique, sous forme d'enseignements, d'observations, de règles de vie. L'arbre, la montagne ou la rivière ne sont pas un simple décor, ils sont considérés comme des entités vivantes capables d'agir sur l'homme. Ou renouvelant ses forces en le soutenant dans l'épreuve, comme le font des alliés. Ce pacte avec la nature est au centre de la sagesse celtique. C'est lorsqu'il est rompeux que naissent le chaos et la confusion, la haine, la peur et les souffrances de l'homme. Il est vrai aujourd'hui, il est vrai qu'aujourd'hui, rares sont ceux qui entretiennent encore un rapport spirituel avec la nature. Les druides connaissaient parfaitement le pouvoir de somatisation de l'esprit qui peut faire naître les maladies, mais aussi les réflexes suicidaires qui sont ceux du monde moderne. Les paroles de sagesse des druides parlent d'une époque où l'homme était en paix avec son environnement naturel. Il savait en tirer de nombreux bienfaits pour lui-même et sa communauté. Les grandes fêtes de l'Europe celtique étaient entièrement tourner vers les cycles de la nature. Et l'homme savait en tirer une sagesse et des leçons de vie. Pour Belten, le 1er mai, on célébrait le retour du printemps, la saison des pâturages, le retour du soleil. Les cultures vont mûrir jusqu'à la fête de l'Unyassad, le 1er août, qui célèbre les moissons. C'est le moment où l'homme peut enfin récolter ce qu'il a semé, au propre comme au figuré. Samhain, le 1er novembre, marque le début de l'hiver et le commencement de la nouvelle année celtique. Les druides disent que, durant la nuit de Samhain, fête des morts pour les chrétiens, Halloween pour d'autres, la barrière est fragile entre les deux mondes. C'est le moment où les ancêtres peuvent quitter leur tertre et venir s'entretenir avec les vivants. Pour les druides, chacune de ces périodes correspond aussi à un état intérieur de l'homme. Il est adolescent au printemps, en pleine maturité pour la fête de l'Unyasad. Puis il vieillit et entre dans l'hiver. Les célébrations de ces cycles de la vie permettaient une réflexion et une prise de conscience. Il suffisait d'observer la nature pour comprendre que tout revient sans cesse et que l'hiver est une lente préparation au retour de la lumière, un sommeil réparateur pendant lequel les forces sont renouvelées. Le monde animal est présent dans les pensées de sagesse des druides. L'homme ne se sent pas supérieur à l'oiseau, au poisson, à l'insecte fragile ou à... Le roc puissant qui hante les forêts. Il est leur frère, comme il est le frère des autres formes vivantes de la nature qui, comme lui, naissent, grandissent, connaissent le sommeil de l'hiver, autant avant de revenir dans le long cycle de la vie. Bien souvent, l'animal est considéré comme un allié, un protecteur ou comme un messager lorsqu'il s'agissait d'un corbeau ou d'une corneille. L'animal du monde celtique a parfois d'étonnants pouvoirs qui peuvent charmer la douleur de l'homme. C'est ainsi que les récits gallois se souviennent des oiseaux au plumage chatoyant de la déesse Rhiannon, dont on dit qu'ils endormaient les malades par la douceur de leurs chants. La civilisation des druides n'a pas construit de temples de pierre comme les temples mayas, les pyramides d'Égypte ou les cathédrales chrétiennes. Le paysage, montagne et forêts est lui-même le temple où l'homme célèbre les mystères de la nature. C'est souvent un bosquet d'arbres avec ses pierres levées qui indiquent un emplacement sacré, appelé Nemeton par les Gaulois et les celtes de Grande-Bretagne. Dans la plupart des récits, il est fait allusion aux arbres comme source de sagesse sacrée. Une source d'eau n'est jamais très loin, souvent liée à une divinité qui guérit. On y jette des offrandes pour remercier ou invoquer une aide. Une protection, on retrouvera ce caractère sacré de l'eau dans la tradition chrétienne qui a conservé certains éléments de la sagesse celtique en christianisant les sources sacrées et certaines divinités, comme Garnunos, le dieu cerf relié au monde animal, qui deviendra saint Cornélie. La femme et l'enfant, ce n'est pas un hasard si dans les anciennes civilisations, la femme accomplissait les rituels funéraires, s'occupait des morts, pratiquait la divination. Elle était considérée bien plus liée que l'homme au cycle de la vie et de la mort. Dans les croyances des druides, elle est la représentation de la nature avec son abondance et ses mystères. Vierge et mère à la fois, et cela bien avant l'arrivée du christianisme et son culte marial. Dans les terres druidiques de Bretagne, comme dans l'île de Lutèce ou dans le pays chartrain Coridwen est la déesse de la nuit la protectrice qui garde le sommeil des hommes éloigne les tentations et les mauvais rêves il est dit dans les textes anciens Coridwen la fée blanche déesse de la nuit vierge et mère à la fois porte dans ses bras son enfant Taliesine. Le front rayonnant. À l'intérieur du camp celtique s'ouvre le sanctuaire dédié à la divinité, le Németh. Délimité par des rochers, le cercle a un double rôle créer un obstacle pour arrêter les animaux sauvages et les ennemis et éloigner les mauvais esprits. Dans le Németh brûle des torches de résine. La divinité apparaît parfois dans la silhouette du rocher. Les druides n'ont pas choisi l'emplacement de l'opidum Le rocher les a appelés. De sa forme naissait un dieu, un spectre, une puissance qui vivait, croyait-il, dans la roche et parlait à travers elle. À ce rôle sacré de la femme, les chrétiens ont superposé celui de la Vierge Mère. C'est ainsi que le chanoine Henri Pradel découvrit, dans la crypte de Notre-Dame de Chartres, bâtie à l'emplacement d'un sanctuaire druidique, l'inscription à la Vierge qui doit être Mère. Le premier christianisme n'a pas renversé les idoles, mais les a utilisées faisant des déesses, mères, des représentations de la mère de Dieu, et intégrant une partie de l'héritage des Celtes à la nouvelle religion. Ainsi trouve-t-on la pierre des fièvres, table de dolmen, incorporée. Ainsi trouve-t-on la pierre des fièvres, table de dolmen incorporée à la cathédrale du puits ou le menhir inclus dans un pilier du cœur de la basilique d'Orcival. Sur l'autel dédié à Marie de la cathédrale de Reims, une représentation du dieu Cernunnos portant ses bois comme une couronne est gravée dans la pierre. Des sources et des dieux qui guérissent. Le regard que pose le druide sur le monde n'est pas celui de l'homme d'aujourd'hui. Les fleuves et les rivières étaient considérés comme une force de vie possédée par l'esprit. Et cette force était aussi vivante que l'homme ou que l'animal qui court dans la forêt. L'auteur classique Strabon rapporte qu'on déposait des trésors au fond des lacs sacrés, des broches en or, des armes, des boucliers, des chariots, des objets de grande valeur offerts à la divinité du lieu. Aux sources de la Seine près de Dijon, on vénérait Sequana, la déesse de la Seine. Ici, comme dans d'autres sanctuaires, le malade prenait un bain rituel, présentait son offrande, puis se retirait dans une salle de repos réservée aux pèlerins. Il s'allongeait puis s'endormait dans l'espoir de voir en rêve la divinité du lieu. C'était un temps où l'homme croyait au pouvoir de la guérison des sources, à la puissance de la prière, à la présence des esprits dans l'arbre, le ruisseau ou le rocher. Les druides manifestaient leur amour pour la création tout entière, du brin d'herbe jusqu'à l'étoile la plus lointaine. Chacun de leurs préceptes est imprégné de cet attachement à la nature dans les pensées quotidiennes. Pour eux, la nature est la grande guérisseuse, et c'est avec elle que l'homme se renouvelle, qu'il recouvre la santé du corps et celle de l'esprit. Ces paroles sont les vestiges d'une histoire oubliée qui nous a été transmise de différentes manières, le plus souvent par les moines copistes d'Irlande et de Bretagne, qui ont préservé l'ancienne sagesse des druides. D'autres fois, il s'agit de légendes, de bribes d'histoire qui survivent dans les folklores de l'Europe celtique sous forme de récits, d'épopées ou même de chansons, où sont abordés les problèmes quotidiens de l'homme comme la maladie, l'amour, le courage, la peur de la mort ou les bienfaits de la sagesse. Un art de vivre et de méditer qui apparaît comme l'antidote au monde bruyant et pollué dans lequel nous vivons. Chaque geste et chaque pensée des druides se faisant en accord avec la nature. Seule façon, croyait-il, de maintenir l'harmonie et l'équilibre. La recette magique est simple mais elle a été oubliée des hommes soigne les arbres les fleuves les animaux malades et l'esprit qui guérit sera sur toi c'est ce que disent les druides et ce que chantent les bardes le soir dans les assemblées certains prétendent que la divinité l'esprit de l'arbre celui qui d'une source ou d'un oiseau, les visite pendant le rêve, la prière, ses états de conscience modifiés. C'est ainsi que l'homme communie avec la vie vivante et qu'il l'invoque pour lui venir en aide. Il lui donne un nom et la rend indépendante, capable d'action. Au sortir de ce genre d'expérience. L'homme s'interroge sur les limites de sa propre identité et prend conscience qu'il est infini, sans limite, relié aux autres formes de vie par les fluides des liens subtils. En évoquant en esprit, derrière toutes les manifestations de la nature, les druides affirmaient un grand respect pour leur environnement. C'est en cela que les croyances celtiques sont proches de l'hindouisme ou du chamanisme, qui communient directement avec l'environnement naturel sous ses formes visibles et invisibles. Les monothéismes ont radicalement réprimé cette vision de l'univers. L'homme est devenu un animal supérieur élu par un Dieu tout-puissant et la nature un simple décor privé d'âme. Les religions de la nature furent. Aussitôt diabolisés, dénoncés comme des pratiques contraires à la vraie foi, puis rangés dans le tiroir des superstitions. Selon la sagesse druidique, il y a un rapport de cause à effet, et en tournant le doigt à la nature, l'homme installa une religion du chaos. Les esprits bienveillants retournèrent à leur tertre et les elfes disparurent au fond des forêts. Les fées connurent un long hiver et la nature tomba malade. C'est ainsi que les chamans de la vieille Europe expliqueraient aujourd'hui la déforestation, la pollution des eaux, la disparition des espèces animales, la catastrophe écologique. Ce constat est le même pour les civilisations amérindiennes qui ont été balayées par la société industrielle. On leur imposa d'autres croyances fondées sur la force, l'économie, la productivité et les légendes. Les anciennes chroniques fondatrices de la sagesse devinrent des contes pour enfants. Les préceptes de vie issus de la sagesse celtique sont une réponse à la détresse de l'homme civilisé, qui a détruit les forêts, pollué l'eau des océans et des rivières pour bâtir une civilisation artificielle, orgueilleuse, arrogante, qui a brisé l'ancienne alliance entre l'homme et la nature. Il y a une morale dans la sagesse des Celtes, puisque tout est lié, chaque action, pensée ou parole déclenche inévitablement un mouvement en retour, un écho, une réponse, d'où l'importance de la maîtrise de soi, du contrôle de la pensée, avant d'engager... N'importe quelle action, le destin n'est pas un cheval fou impossible à contrôler, il requiert clairvoyance et lucidité. Il quand il contemple le ciel les nuits de solstice, le druide ne se laisse pas aspirer par le tourbillon des étoiles pour le seul plaisir de l'extase, il essaie d'en comprendre les lois, les résonances, l'équilibre sans perdre son émotion devant. La splendeur du ciel. Sa sagesse naît bien souvent de l'observation et d'une faculté d'immersion dans la nature, comme si elle faisait partie intégrante de lui. La nature te comble de ses bienfaits depuis le premier jour de ta vie, et tu n'aurais aucune pensée pour elle interroge un barde dans le cycle de Parsifal, qui raconte l'histoire de ce héros au cœur pur, lancé à la recherche du Graal. Ces moments de la sagesse celtique deviennent du temps des grandes clameurs, quand les druides officiaient dans des cercles de pierre célébrant les levées de lune et le changement des saisons. C'était un temps où les croyances étaient fondées sur l'observation de la nature. C'est ainsi que le druide tirer sa sagesse sa vitalité sa lucidité dans les épreuves ces paroles de sagesse sont une réponse au monde dans lequel nous vivons avec son chaos et sa pollution elles sont comme des sources intactes d'eau pure qui peuvent nourrir l'esprit et le corps l'arbre le ruisseau le vent qui souffle L'oiseau qui chante doivent avoir pour toi la même importance que tes parents, tes amis. Prends conscience de leur vie vivante. Apprends à dialoguer avec eux et ils deviendront tes alliés. Respecte l'arbre au moment de Beltaine, le printemps, et adresse-lui de bonnes pensées. Ce que tu ne sais pas, c'est qu'il contient tout le savoir antique, la sagesse de toutes choses. N'oublie pas de remercier la nature pour ses bienfaits, sa chaleur, l'ombre qu'elle te donne, ses eaux qui guérissent. Chaque arbre, lac, fleuve, montagne et source possède un esprit que tu peux rencontrer dans tes rêves et dans tes méditations lorsque l'esprit parle à l'esprit tourne-toi vers ton propre cœur apprends à te taire si tu veux communiquer avec l'univers qui t'entoure apprends à reconnaître les bons présages qui signalent la chance et la bonne fortune. Tout change et subit la loi des métamorphoses. Les humeurs des hommes comme les changements du ciel. Rien n'est fixe ni définitif. Pas un arbre ne demeure immobile. Pas un fleuve ne s'arrête de couler. Puisque chaque jour se renouvelle. Renouvelle-toi chaque jour. Les fleurs du printemps naissent et meurent le temps d'une saison, mais leur parfum demeure longtemps dans le souvenir de l'homme. Considère la nature qui t'entoure, les champs, les ruisseaux, les forêts, les montagnes, comme une source unique où tu renais au visible comme à l'invisible, où tu saisis les reflets de la beauté intérieure du monde. La jouissance et la joie innocente d'être au monde, reliée à toutes les formes de vie, englobant tout, lumineux, sans autre attache que les liens du monde sensible, libre comme le vent et l'eau qui dansent sur les rochers. La Terre est notre mère, un homme et une femme vont vers elle sans avoir besoin d'intermédiaire. L'air est notre souffle, l'esprit, l'inspiration, un flux qui devient parole quand il est modulé par les bardes et les poètes. Respecte les plantes, considère-les comme le premier peuple de la terre. Et chaque jour une pensée pour le miracle de la vie, son mystère, ses enchantements. Gratitude à notre mère, la Terre, voyageant nuit et jour. Et à son sol, riche, fertile et tendre. Gratitude aux animaux sauvages, nos frères détenteurs de secrets qui partagent leur lait avec nous, courageux et éveillés. Gratitude au soleil. À travers la brume réchauffant les cavernes où dorment ours et serpents. Lui qui nous éveille, gratitude au ciel immense rempli d'étoiles, par-delà tous les pouvoirs et toutes les pensées, et qui cependant est en nous, qu'il en soit ainsi dans nos esprits. Concentre-toi. Sur les voies de la nature, murmure du vent, chant d'un oiseau, craquement d'une brindille, bouillonnement de l'air, de l'eau. C'est un ancien langage qui fait naître un sentiment de tendresse pour tout ce qui existe, retrouve l'équilibre et l'harmonie dans la grande communauté des êtres vivants. La terre est malade, depuis que l'homme brûle les forêts et empoisonne les rivières. Sois attentif aux signes qui viennent de l'eau, de l'air et de la terre. Le respect de la vie signifie aussi le respect des autres espèces menacées. Le cerf vivait dans les marais et dans les forêts profondes il y a 2000 ans et il perdit son territoire à cause de l'homme. C'est le feu qui est le meilleur pour les fils des hommes. Aussi, le spectacle du soleil. La chaleur et la lumière donnent la santé et assurent une vie honorable. Combien de grains de sable sur la plage Combien de brins d'herbe dans le pré ou d'étoiles dans le ciel Si tu pouvais compter toutes ces choses, tu pourrais compter... Le nombre des bienfaits de la création, mais n'essaie même pas de compter. Concentre-toi de faire confiance. Goûte les fruits du monde et rends grâce aux puissances qui ont rendu ce monde visible. Tout marche, toute marche est une marche spirituelle. Ne te contente pas de regarder la nature du bout des yeux, touche-la, goûte-la, enlace-la comme une femme. Elle est la suprême bienfaitrice. Elle t'apprendra l'innocence du présent et la clarté des choses. Alors ta joie sera plus grande. La beauté de la nature élève le cœur. Elle introduit l'admiration au cœur de la vie. Il existe un arbre que l'on ne voit pas. Je me tiens sur ses branches et la création tout entière est sous son ombre. Tourne tes yeux vers la simplicité naturelle du monde. Le ciel, la lumière du soleil, les arbres, les fleurs et les rives et les rires des enfants. Désencombre-toi, redeviens léger et pur comme un ciel de montagne. Si l'homme n'y prend pas garde, les moissons se dessécheront et l'eau disparaîtra de la terre. Les fées verseront des larmes. Tout cessera alors d'accomplir son office. Les vents se heurteront et leur vacarme ira se perdre dans les astres. Prophétie de Merlin. La croissance des plantes comme celle des hommes se fait... À la lune montante, au moment où Sirona, la lune, se déploie dans le ciel, c'est un temps propice à la germination, à la fécondité, le moment favorable pour entreprendre des projets et faire des rencontres. Il y a dans la nature un bien que personne ne peut imaginer. Dès que ce bien est connu, le reste devient comme un pain sans sel. La rencontre de l'homme sage et de la nature est un acte d'amour. À la lisière du bois, il se couvre de feuillage, en résonance parfaite avec l'esprit de la forêt. Il aspire le parfum des arbres, les senteurs douces des prairies, l'air salubre des hauteurs. Il se mire de longues heures dans l'eau des sources, trempe ses mains dans les océans, s'unit à la terre sacrée avec fièvre et ferveur. médite les entrelacs de la tradition celtique comme ceux du livre de kells. ils sont l'image vivante de l'homme et de la nature. mêlés. mêlés l'un à l'autre comme un mouvement sans fin où toutes les choses se croisent et se répondent. Il n'y a ni rupture ni séparation car tout revient selon les lois de l'éternel retour. Cette vision suffit à dégager l'homme des pièges de la peur. Elle le rend libre et léger. En était pour la fête de... L'Ugnassad, le dieu au visage irradiant, le druide fait l'expérience de la lumière. Il baigne dans la clarté d'or du soleil, les yeux à mi-clos, et dans son corps tout entier se font la germination de la terre, les fleurs et les moissons. Il éprouve en lui la divinité de l'été. » Sa main est la saison de l'introspection. Prends exemple sur la nature. Quand vient la période des grands froids, elle se retire loin du monde, de la surface, pour renouveler ses forces et préparer le retour du soleil. La nuit s'est enfuie. Où cela Où elle était Il est évident que. Tous les êtres reviennent chez eux. Roi du monde et du jour, guerrier aux cheveux d'or, quelle main t'a couvert d'une armure enflammée Les siècles jaloux épargnent ta beauté. Et un printemps éternel embellit ta jeunesse. C'est ainsi que tu t'empares des cieux. Et les vœux de l'amour t'accompagnent sans cesse. Hymne au soleil. L'air que tu respires est précieux car toutes choses partagent le même souffle. La bête, l'arbre, l'homme, tous épousent le même souffle. Les saisons de la Terre sont aussi celles de l'âme et du corps. L'homme s'éveille au printemps, affirme sa force et sa passion de vivre en été, devient méditatif en automne, fait un retour sur lui en hiver. C'est ainsi que la roue tourne, emportant les vivants et les morts, le soleil et la pluie, la nuit et le jour dans une ronde sans fin. Connaître la nature, c'est se connaître soi-même. L'arbre que tu vois chaque jour au même endroit sur ton chemin n'est jamais le même. Ne t'habitue pas à l'apparence trompeuse des choses. Apprends la surprise, l'étonnement, l'observation et l'émerveillement te sera donné. Les forêts t'apprendront plus que les livres. Les arbres et les rochers t'enseigneront des choses. Que ne t'enseigneront point les maîtres de la science La vie est une éternelle incantation, un appel à demain, un appel à l'après. Se taire et s'incliner quand la nuit se fait reine, alors la musique de nos pas est comme un nouveau soleil. Le voilà, frère immortel, le monde tel que nous l'avons trouvé, une étoile clouée au ciel et la mer à nos pieds. <laughs> Apprends à connaître la nature en dehors de toi-même, en te dépouillant de toute idée, pensée ou opinion, neuf et disposé à tout recevoir, comme le vase vide aspire à être rempli. Qu'est-ce que la nature pour les druides Une harmonie infinie, une suavité qui ne s'arrête jamais. Tempête et tourbillon annoncent les grands changements. Les mers calmes, les fleuves tranquilles, le retour du soleil. C'est ainsi que tu dois considérer les épreuves de ta vie, non pas comme ennemies, mais comme annonciatrices. Et si nous n'avions pas d'autre tâche à accomplir que celle de louer la nature en nous et à l'extérieur de nous, sans séparation, conscient d'être traversé par la même vie, les mêmes fluides? Nous sommes le cœur d'un océan de splendeur. Et nous l'avons oublié. La vallée était-elle là avant que ne coule le fleuve ou bien le fleuve a-t-il creusé la vallée Le sable était-il là avant que les vagues ne déferlent sur le rivage ou bien sont-ce les vagues qui ont changé les rochers en sable Ni l'un ni l'autre. Chacun est lié par la même volonté d'échange et de retour comme la vie. Et la mort, la nuit et le jour, l'amour et la haine, l'enfance et la vieillesse. C'est ainsi que le sage médite pour apprendre les lois de l'éternel retour. Celui qui ne respecte pas l'oiseau, la montagne, ou l'eau des rivières, qui blesse la terre et empoisonne l'air qu'il respire, celui-là méprise la vie merveilleuse. Il ne sait plus voir la beauté simple des choses qui accompagne chaque geste de la vie et qui protège l'homme depuis son enfance, comme un oiseau aux ailes d'or. Interroge le grand silence d'une forêt pleine de vie secrète. Quel est ce silence Il te répondra, c'est le grand mystère, le silence sacré et sa voix depuis l'aube des temps. La nature est dispensatrice de vérité, de lumière dans le cœur, d'apaisement, de l'angoisse et de réconfort dans la souffrance. La, le matin est venu, le temps de la lumière pour ceux qui ont veillé la nuit. Le moment de la séparation est venu quand le veilleur a éteint les torches. Le moment est venu de saisir la douceur. Quand la tempête éclate et rugit dans les airs. Quand les vents font rouler au milieu des éclairs le char retentissant qui porte le tonnerre. Alors tu parais, tu souris et tu consoles ta console la terre, mais peut-être au oh soleil, tu n'as qu'une saison, peut-être succombant sous le fardeau des âges, un jour tu subiras notre destin commun, tu seras insensible à la voix du matin et tu t'endormiras au milieu des nuages. Chaque jour tu te lèves de nouveau, soleil de vie, tu mets une passion nouvelle dans chaque esprit. Ô oh, toi qui es le père et la mère de mon âme La nature aime les consolations extérieures et sensibles. Apprends à caresser les plantes, à embrasser l'écorce de l'arbre, à dialoguer avec le ruisseau ou avec l'oiseau qui chante le soleil. Une étoile filante présage souvent une mort. Mais elle peut annoncer aussi une naissance, car mort et naissance font un. Nous le savons tous. Rien ne naît qui ne meurt comme rien ne meurt qui ne renaisse. L'une est absorbée et accomplie dans l'autre. Le vent révèle bien des choses pour qui s'est écouté. Au jour d'été, pour la fête de Belten, les puissances de la terre, du ciel, de l'air et de l'eau sont en équilibre. L'hiver et la mort qui elles-mêmes meurent au printemps. Ce chêne était déjà vieux lors de ma naissance. À présent, je suis vieux et je vais bientôt mourir. Et cet arbre continuera... À croître fort et vigoureux nous sommes de petites créatures nos vies ne sont pas longues suffisamment longues pourtant pour apprendre ce que ce qui nous est demandé et ce que nous avons besoin de savoir tout ce qui vit et respire est relié à ta chair et au mystère de ton sang nous formons une seule et même famille. Observe la position que prend l'animal pour dormir. C'est la forme parfaite du bonheur. Il se replie sur lui-même, se nourrit de ses propres fluides. Dans cette attitude d'enfance retrouvée, il se renouvelle, se régénère. Les hommes de souffrance habitent la Terre sans la comprendre. Ils y circulent comme des esprits morts, séparés du monde, exilés dans leur propre douleur. Leurs pensées sont de lourds nuages noirs chargés d'amertume et de regrets. Ne leur ressemble pas, réveille-toi, reviens au monde, retrouve la route qui mène au soleil. Je m'allonge dans l'herbe, éprouve la douceur qui pénètre mes os, jusqu'à ne faire plus qu'un avec les pâturages, la nature verdoyante, les traînées de nuages et le vol des oiseaux. J'ai appris dans les livres du monde les roches, les feuilles, l'herbe, les ruisseaux. Nous avons appris à faire ce que doivent faire les amis de la nature, ressentir la beauté. Bénédiction du printemps noisettier. Que ton fruit soit savoureux aux hommes et qu'ils viennent de loin le cueillir. Tel sera ton privilège. Et toi, Houblon, fasse Dieu que les hommes te cultivent pour préparer leur boisson dans les temps de fête. <coughs>